Dungsa dilului natorok pangisi ni jabu natar tanom di Borngini adong do du halak naung marujung ngolu dapot nia ke petugas. Alen na tolu halak nai dilului mamusia di marsogot nai. Di hari Jumat tanggal 27 Salpu diulakon petugas do musim mangaluli aka korban na asing. Hira pukul 10.2 tonga ari dapok ni petugas do bake dua halak korban. Jala pitur di bawah mabake na dua itu RSUD Kabanjahe. Dang pola holang sadi liling nai, dapok ni polisi do musim bake ni sadadak danak na poso na dohok gabi korban di Borngin nai. Saluhut akasi solok ni aka korban saitu matangis tu marni da bake ni si solok nai. Marhite hatorangan ni Kapolres Tanah Karo pikiran ni pemerintah do pemuse hira songo dia paoroton akan namar jabu di luati pai masalpu ari paru dan nawangon. Untuk korban yang selamat ada 4, yang meninggal dunia ada 5. Untuk selanjutnya nanti kita akan berkoordinasi dengan BPBD kaitannya dengan penanganan lanjutan, misalnya bagaimana kita memberikan bantuan terkait dengan penguburan dan yang lain-lain, dan juga santunan kepada masyarakat dan juga pengungsian di daerah ini karena masih rawan. Kita himbau supaya di sementara jangan lagi sendiri. Itu nanti kita bersama dengan pemerintah daerah. 5 halak nama rujung ngolu hinoro marai, Ima Angel berutari gamar umur 4 tahun, Tia baru silito ngamar umur 22 tahun, Kasih berutari gamar umur 2 tahun, Dewi Marpaung mar umur 10 tahun, Dok Pau puna mar umur 2 tahun. Sian Tanah Karo, Toba TV, Mabari tahun.